You give me something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Yesu Kristo akufuna kuti zofoka zatu timbate iye atikanize tikale Kristo amoto. Every season, my God, you're the reason. Always on my mind, never out of sight. Fears right, can I get a witness? Ndikukulandirani nonse mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristo. Otenga watu wa lero uchokera m'buku la Chivumbuluso chapter 3 verse 15 mpaka na 16. Ndipo utenga wa lero mutu wake tikutchula kuti Chikrisitu Cha Beeee. Chikrisitu Cha Beeee. Ndipo tiwerenga Chivumbuluso chapter 3 ndime 15 ndi 16. Ine ndimadziwa ntchito zako kuti sindiwe wozizira kapena wotentha. Ndikanakonda ukanakhala wozizira kapena wotentha. Sono popeza ndiwe wofunda chabe, sindiwe wotentha kapena wozizira, ndasala pang'ono kuti ndikulavule mkamwa mwanga. Atate, mu dzina la Yesu Kristo tukuyamika ndi mawu amene tawerenga. Mzimu woyera nkhosa tikudalirani kuti mpitirize kuchita zomwe mumachita nthawi zonse, ndikulankhula ndi aliyense amene akumvetsera uthengawo mu dzina la Yesu Kristo. Amen. Mawu amene tawerenga pa Chivumbuluso chapter 3 verse 15 ndi 16 ndi kalata imene Ambuye Yesu Kristo anauza mngelo kuti alembere mpingo wa ku Laodikaya. M'buku la Chivumbuluso chapter 3 tikumva za kalata iyi imene ndi imodzi mwa makalata 7 amene Ambuye Yesu Kristo anatumiza ku mipingo yosiyanasiyana. Ndi kalata iyi yopita ku mpingo wa ku Laodikaya ikwazuzula ampingo umenewu akuti ineyo ndikudziwa ntchito zako. Ambuye amadziwa, utakumazinamiza kwa Ambuye Yesu Kristo amadziwa. Akuti ntchito zako ndikuzidziwa, sungazizimbayise. Ndakudziwa. Siwo uzizira, siwo tentha. Wakhala pakati pakuti mbe. Kufunda ndiye kuti mbe. Akuti ineyo kukonda kwanga Ambuye Yesu. Nkanakonda ukanasaka chimodzi. Kukhala uzizira, ishuke. Kukhala wotentha ishuke. Koma kungoti mbe. Ndikulavula. Ambuye Yesu akuti ndasala pang'ono, any minute from now ndikulavula kamwa wanga. Mpingo wa ku Laodikaya unali wozimva, wodzitukumula. Akuti anali ndi zonse ndipo samasowa china chilichonse. Ndipo chita anali ndi zonse amazitenga ngati odziwa zinthu, ochenjera, opambana, apatsogolo, samafuna kumva zanzawo. Pali nkhani ina imene ikufotokozera kuti mchaka china chake ku Laodikaya kukutagwa chivomezi. Boma la Roma linafuna kuti liyathandize anakana kutaya. Tifwifwa ife kuthandizidwa iya tisiyeni tilongozola nokha. Akuti samafuna kutsika, samafuna kuchipa. Ndifweja chimenecho amaona ngati zauzimuso ndiosogola. Ndi mpingo chinangokhala chikhalidwe. Mpingo uzochitika zake basi kumana ngati iwo zapamwamba. Kuti mukayang'ane pali makalata ena amene Paulo analemba akulembera kwa Kolose. Chifukwa Laodikaya anali kumbaliso ya kwa Kolose komweko. Mutakalenga makalata ena amene Paulo analemba kupita kwa Kolose
amalemba kalata ija kuti ndikutumiza ku Kolose nkuchita kunena kuti Akristo aku Laodikaya awerengeso kalata iyi akamve amadziwa kuti ali mvuto. Amati kalata iyi ikapita kumachonde Laodikaya musa iponye iwerenge kuwathandiza. Anali ndi mwayi wofuna kuti anali ndi mwayi woti atha kusintha koma anali wozimva. Iwo amaona kuti akudziwa chilichonse. Ndi akabwera ena kuti awuze zinthu hayi amazona ngati zapasi amapitirizabe zawuzo. Kena Yesu Kristo ati ndilankhula ndekha mwanditopesa ndasala panopo sinakulavule koma ndasala pang'ono ndasala pang'ono kukulavulani kama mwanga chifukwa mukunyazisa zina anga. Anthu akuona ngati ine ndimakutuma zimenezo, anthu akuona ngati ndimaphunzitsa zimenezo, ndiye ndikulavulani kama mwanga. Kukhala anena kuti ndinu wofunda. Kufunda chichewa china ndi be. Madzi akati be ndikuti sanatendezeze komanso sakuzizira. Ndikukamaka wasamba tazino machalira kuti maziwa iyo kumaganiza ndikoteka. Usakudaba kuti akapika penapa sakumveka bwino. Umatuluka utazizirwa. Chifukwa ukaziwa kale kuti maziwa ndozizira umachalira. Ndukasamba shawa yozizira ndio umapita utakonzeka thupi limakazo lilo ndukalowa mazi ochizira. Sudandaula komabe afunika bwerere pamoto oloti wabe sakoma ndili kwa Kristu abe be tima jijirika mazitulopanda nchito kumaza nchito ai kwauza maprogramu kumana tukuti koma programu iyi kumpingo ndio thandiza abale azanga kendi kale ndi mapemphero kendi kale ndi Bible study sapezeka kuyesera kuti night of prayer sapezeka koma kungoza kutatita na woimba kuchali chilero kubwera woimba akhala number 1 ndipo ine ndipereka yakuti ndipo ine tikafuna kangomvi mawai iwo zinazo alibe nazo ntchito. Akristu abe ndio topesa. Chifukwa Akristu abe alingati mwana amene pakomo amana kuti ne masamba sindi mali. Mwana imwe mukampeze kwa neba mene akuchita kwa kuombezera masamba kiti iwe masamba ndineze kwatu makana masamba ali kuno wajati kwa mazambali. Kristu abe pachali chikwama ngupitapo nkukangukhala ndikumabwira sapanga nawo china chilichonse amatindi zawo. Koma imwe mukampeze kuchaji kwina kuli project akunyamula njira umpisu what is the truth difamozi ine ndilabwino kwathandiza ina koma bwanji kwanu kwini sikuthandiza. Kristu abe chifukwa chimene amafuna atamidwe akale ndi zina lina lake kuti ndiwazi ntchito olo tikambe ndi abambo abe amasiya anawo akwenda masanza koma kapita kwinako kongo mavutika kabula ni malaya akwenda masanza ja kubwanjishuna aveke muntu wabe amafuna azichulidwa bwino kwina pamene sinjolapeka kuthandiza kwina koma ngakhale Bible limanena kuti yambani pakomo pano yambani nyumba mwana. Simukakhale niyo Mkristu wamphamvu kwina koma kuchechi kwanu si Mkristu wodalirika. Agenda jakumada kuti komatu munthu azatwaja adalishika muntu ali ndi mphaso
akadai pamene kuchecho kwa kusaini Mkristu wabe amataka bwera siku limenelo amatusa zokamba ine chimene maganiza mukona zimene zambazi zipitirire bwanji tonjezereso mamba na dumalo mwa kamodzi pamwezi kale kawira kale dikawira masabwera amango iyambisa iye ndikutuso Kristu wabe ndikwa milandu iye zoipa zonse palibe chimodzi chimaphonya koma zabwino sambaziona sati kumbukira amaiwala pombo koma choipa chikangoti pa chimene chamachigwira zakatena kuzikumbukira bezoipa. Kristu wabe ndovuta Mkristu wabe amakayekusa ngakale mpingo wake olabusa wake abusa tu apane na dadi papa koma akapita kwena tambusa katuko iwe timeze babwako manaje babwako ngani tambusa katuko Kristu wabe amatenga zankati mwa mpingo kukazubulo hii kulituso kuli imango ndodo kulize kuli ando unyeru mungu ye ukamaenda ozazauta ntakuziwa ozakanga iwe kumangwenda ozazauta ntakuziwa ntakodula umango dabo ukatuka pakiseli mana kumene kondi ubalala Kristu wabe waononga kuzuzula si chintu cholapika koma munthu simakanzuzulira pabuku munthu simakanzuzulira kwa anthu ena bwanji zinthu za nyumba zithere nyumba kodi ndimesa Chikristu chimatibvunisa chikondi Chikristu chimatibvunisa chikondi tiliponso ngakhala zibusa aina abe akatinja na kwinako malo mukangotumikira ndeti mamba zakwatu zovana ngwari pimo kwatuwa Kristu akendo gona kwaba samamva tangotumikirani musipita kuti aita neswa kuti alipo makolo abe akakoma na dazao anaine naruza nao munaruza nao the business malomoti olatakhala ndizofoka ndi nthawi yowachekenera kwanthu ena anaine sangapange zimene anaine womvera anaine ndazinchito olokuza kuti pale ulesi umachekenera kwa inyake sumaonongaira so Akristu akulaudikaya analivozitukumula so amada akafika paza ambuye wanono moti kumodifai omweyo mukapeze pali kuzina atayamba dansini akiachiretu asogwaja ndiawa trako zamvala yakuti iya kundero sisande ndirera mabala imene sande bwino zaulemu chundi koma sande kungota amazisiya kumwepo akalweraso ambesikuza ndikulapulani manditopesa kamwe mwanga ndikulapulani ndasala pang'ono abale Chikrisitu si malaya kuti timavula chifana timamva limafika mena iya apa pamene panafika kunana kuti Chikrisitu apenda mbadachikapo kodi Chikrisitu chekumani imakava ati nthawi imeneyo zafika povuta ndenda na kuti Chikrisitu nambadachikaka yapo tithane ndiweyo sopano ndiye mukachika chili pomwepo kapena muzapezena uchinyamulapo Chikrisitu si malaya ndi moyo andi moyo huu ndi wakuti tisati zimene Bible ikunena tisati zimene Ambuye Yesu Khristu akunena osati za mutu mwatu za maganizo mwatu kuchali chisikungopita kuti tikadzazise nambala no
No. Kuchenji ndikupenda kuti tikalemekeze Mulungu ndipo limodzi tikagwirizane ndi atatu timange ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi. Chikrisitu cha Beeee ndi chimene chikupwetekesa kwambiri mipingo. Chikubwezesa zinthu pasi. Maprogramu mamuda zipita pasogolo akhristu a Beeee ndamene kubwezesa pasi zinthu. Chifukwa iwo sapitirako kupemphera amapitirako zifukwa. Manu mumvesera utenga iwo mwasolibe. Apyana na zina zimu palibe akhristu akulaudikira zimu panalibe. Linakosala thupi. Mwoni sana mauchi chuno. Hati aoni wakala uchi ya bwino ndani. So satandiza. Pali akhristu eno madabwa kuti ngatanasiya. Uzangu na buli chiwuti lero abwera tichani chilipo chimene abwerera. Muzaone mukangotuluka service amakhali nikani ananyamula nkhani zono anasowa kuti tulia ndachiwera nazolola kufotokoza ndiye asenza zambiri afuna afotokoze. Ngona abwera mbona duzo yati anapita ku Dubai atachoka kumene kwa bila ngona abwera. Mkristu wa Beeee ulali kwa mkulu upeza kugona pamene uthenga ukulalikidwa. Mama wanga tuno uthenga ngoyamba angusegula Bible hali mweyo mkono. Josimula kona ndinga kuna uchali asana paka na kumaliza all verse all mozo zatengapo mango pita ndali kuchalichi ndi amatitu ndali kuchalichi kwa uje iwo sichikhala jawo ulakambao sana kuti ngoti kuchalichi ku akuti ndani kuti chalichi njo ndi chani sinuyo osauza ndubwanji kuti kikuti nanji balengezede zopereka pali project tifuna tipange akuti tumukape akuti yo ndani uzatitagwirizana. Ambuye Yesu Kristu anauza kuti ikanakonda mukanakhala ozizira kapena kutenda. Chifukwa kukhala ozizira ngakhala mpena kanaona kuti asweka thandiza wati athandize. Koma ukakhala katikati anthu amangokula mbalala akuziwa kale. Chifukwa ulibe mbali ndi umangopitirebe Mulungu mwakomo osaziwa zinthu. Hallelujah. Ambuye Yesu Kristu Matthew 11 verse 28 akuti idzani kwa ine ino nonse otopa ndolemedwa ndipo ine ndidzakupasani mpumulo. Sitingapitirire kukhala akhristu a Beeee nkuyembekeza kuti zinthu zisintha. Ambuye Yesu Kristu akufuna kuti zofoka zathu timpatse iye atithandize tikhale akhristu amoto, akhristu onyadisa. Dziko lapansi silingamati opetita titapanda kukhala akhristu amphamvu, kukhala akhristu onyenshera. Kudzazidwa ndi moto wa Ambuye, kudzazidwa ndi chikondi cha Ambuye. Kuti anthu ena akafuna kutinenera bodza, kutichitira zinthu zofuna kuti atigawanise, ifeyo tizichitana defend wina ndi zake. Ndamva kuti ikwanungu akuti akolana agbebana akuna mizana. Kwa tusina chitike zimenezo. Uzati takhala nyapa.
ndikufotokoze ine ndali kunkwenda go zinambira baki kuti mapega mulungu zinthu zoyipa kuti mapega tisatana tsatana ndi dolo zinthu zoyipa tsoinoni wa Kristo kukamwa komweko mukayimbire nyimbo haleluya haleluya kukamwa komweko boza akula fulani watopa mwezo au ningo kula fulani bali ndo kamera akunda sala pako akunda sala pako ndezungane sokutondera pamawa lero inuyo maka inuyo inu manyanya kamwe yami yo yankulani mavesi malumwa miseke yankulani mavesi malumwa nyongodola yankulani mavesi malumwa nyozanza zikwindira yani okado mwina samazwana kapena ndina samazwana awandi ambuyesi kuti ndikuzize watu ntchito zangu ndamwesikiza kuti akuzize watu ntchito zangu mwina abusa sakuza koma ambuyekeza kuti ndakuziwa ndakutulukira ndipo ndikulavule ndinosati abusa ako ndikulavule ndikakulavula ukhala pali inu kulavula chinthu kodi cholavulidwa chimadyedwa ambwesikisa kuti ndikuponya pena pake mwina koma kulavula akati alipo mwina amathamanga kuti akatole kapena nkukulu cholavulidwa sichitoledwa ndiye chenjezo lapani musate chimozi muchite chimozi chifukwa kupanda kulapa ambuye Yesu Kristu akulavulani ambuye akudaliseni pamene inuyo mukuziona noka ubeye wanu ndikuchita chisango chokuti ambuye Yesu Kristu ndifuna ndikhale Kristu wotentha ndifuna ndikhale weni ndisakale chipinjo kumpingo ndisakale chipinjo kugulu ndisakale chipinjo mmuzi ndisakale chipinjo pakhomo koma ndikhale mdaliso kuti aliyense andiona azoti mdaliso wapita ambuye akudaliseni muzakhalezo komweko tsiku lina pamene zakwenda uthenga wenu. You give me something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Always on my mind, never out of sight. Fears, what can I get a weakness? You give me something to believe in every season. My God, you're the reason. Always on my mind, never out of sight. Fears, what can I get a